Namo maga egana yakkarobang, namo maga egana sapi yakkarobang untuk berbagi kasih sayang kepada orang lain. Narekko engka anana nallupaiwi tomatoanna, tidak berbagi kasih sayang kepada orang tuanya, de'ne tarima pakkasiwianna lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba salah satu orang yang tidak diterima ibadahnya, iyanaritu tau seddie ana mallupaiwi tomatoanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Namaderrini mubba ri yolona matatta makkokkoewe, engka anana nallupaiwi tomatoanna. Padahal narekko melo iranna-ranna madeceng, bagaimana bakti kita kepada orang tua, de'na sibanding bagaimana perjuangan orang tua kita kepada kita. Indo'ta natampukki asera uleng 10 essona. Kemudian kita dilahirkan, ressa ri yase'na ressae, siwali ajena monro ri calori'na kuburue, siwali monro ri lalenna asalamakengnge, kemudian kita dilahirkan. Napasusuki tomatoatta terkadang sampai 2 tahun. Nainappa nasapparekki dalle tomatoatta, ambotta, tak mengenal hujan panas. Yang penting engka wedding yakkatuangi idi lapong anana. Tapi ternyata mega ladde anana tidak berbakti kepada orang tuanya. Padahal iyero tomatoae puang mallinota idi anae. Iyero tomatoae de'na gaga wedding rionroi mappedeceng, sangadinna tomatoatta narekko de' to mappadeceng. Maka ketika ada anak mencium tangan kiai, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada kiai. Narekko engka anak-anak mencium tangan gurunya, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada orang tuanya, kepada gurunya. Narekko engka anak-anak minta baraka, minta berkah dan doa kepada para wali, tetapi de'ne lau barakka ri to duae pajajianna, maka tertolak berkahnya dan doanya yang diberikan dari wali. Warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. فيا عباد الله، اتقوا الله. فيا عباد الله، اتقوا الله. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم، وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Sining Ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyewe essoewe, pada engkaki maddeppungeng ri lalenna iyewe masigitta, sikira-kira pannessai riyolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala, makkeda siddiki ata riyolona Puang Allah Ta'ala, pada maddeppungekki ri lalenna iyewe masigitta, yang menandakan adalah hari kemenangan bagi kita semua, yang menandakan bahwa kepatuhan dan ketaatan kita lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tak mengenal waktu, tak mengenal hari, tak mengenal kapan pun. Nekia ri lalenna iye essoewe adalah hari raya Idul Adha, hari raya yang paling besar masse ri seseta idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anak-anakku iya maneng. Hari ini kita merayakan hari raya Idul Adha. Samannaha tabbajo-bajo mopi ri parengngaratta 70 hari yang lalu kita hadir di tempat ini untuk melaksanakan hari raya Idul Fitri. Samannaha iwenni mana nato malleppe. Samanna maniha iwenni mana nato mappuasa. Tetapi hari ini kita kembali merayakan hari kemenangan kita, iyanaritu hari raya Idul Adha. Ini menandakan makkeda akuasanna Puang Allah Ta'ala, waktu terus berjalan, waktu terus berganti. Narekko purai wenni, pasti kajajiangngi riasengnge esso. Narekko purai mapella, engka nengka sewwa wettu namacekke. Narekko engka nengka napoleiki riasengnge awatangeng, engka nengka napoleiki riasengnge alemmangeng. Suatu saat ketika kita sehat hari ini, engka nengka sewwa wettu napoleiki riasengnge lasa. Suatu hari ketika kita memiliki kesempatan dan waktu, baja singadie, weddingngi nassabari na de' napoleiki riasengnge kesempatan. Dan itu juga memberikan pelajaran kepada kita semua. Makkeda narekko engkaki moloiwi riasengnge atotongeng, kita hidup hari ini, baja singadie, de' nerisseng makkeda uppatta napoleiki riasengnge amateang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hari Raya Idul Adha adalah hari raya terbesarta idi umma sellengnge. Magi naritella hari raya Idul Adha adalah hari terbesarta idi umma sellengnge? Biasa tu idi ero umma sellengnge, kita membandingkan antara hari raya Idul Adha dengan hari raya Idul Fitri. Maderri engka makkada, iyero narekko hari raya Idul Fitri, makanja mettoi je rasana. Seakan-akan kita nyaman ketika melaksanakan hari raya Idul Fitri dibandingkan hari raya Idul Adha. Padahal sesungguhnya jauh lebih mulia hari raya Idul Adha dibandingkan dengan hari raya Idul Fitri. Aga buktinna? Buktinna makkeda matanre onronna hari raya Idul Adha dibandingkan hari raya Idul Fitri. Iyaro narekko puraki malleppe hari raya Idul Adha, kita masih disunnahkan untuk melaksanakan takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai tellung esso ri monrinna purata malleppe yang disebut dengan hari tasyrik. Iyatosi narekko hari raya Idul Fitri, nanonno napakkatobbae fole ri mimbara'e, de'na gaga riaseng takabbere, ini menandakan bahwa hari raya Idul Adha jauh lebih mulia, bennengngi to melo mabbicara alebbireng antara hari raya Idul Adha daripada hari raya Idul Fitri. Magi pale namaderri rasana makkeda, makanja'i, masemange'i narekko hari raya Idul Fitri, nasaba puraki mattongeng-tongeng makkasiwiang siuleng kalipu ri lalenna uleng Ramalang, melaksanakan yang namanya pakkasiwiang, yang tidak kita lakukan pada bulan-bulan yang lain. Mappuasaki siuleng kalipu, mattaraweki siuleng kalipu, kemudian kita laksanakan sunnah-sunnah yang lain, nainappa ripapole riasengnge hari raya Idul Fitri. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Padahal sesungguhnya, narekko engkaki patettongi hari raya Idul Adha, jangankan hari ini kita melaksanakan hari raya salat Id, namo nangnge wennie narekko engkaki patettongi, kita melaksanakan yang namanya takbir. Aga jaminanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jaminanna Nabitta, nigi-nigi tau patettongi malam hari raya Idul Adha, maka ketika hati manusia, tempona atinna iyaro rupa tauwe makkamate-mate maneng, orang-orang yang bertakbir pada malam hari raya Idul Adha, de nengka namate atinna, karena ini adalah jaminan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nennia maddeppu-deppungekki ri lalenna iya essoewe, semua akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyero narekko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ipaddeppungenni idi iyero rupa tauwe. Seperti fenomena yang terjadi narekko laowi menre tauwe safu Baitullahe, dikumpulkanlah di Padang Arafah. Begitulah miniatur kehidupanna tauwe ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Idi monroe ri lalenna kampotta, miniaturna riasengnge kehidupan esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu narekko laoki papole riasengnge sempajang alleppereng. Magi narekko to malleppe, seakan-akan kita berada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettonni ri yolona Puang Allah Ta'ala. Tidak membedakan antara manusia yang satu dengan manusia yang lain. Tettonni ri yolona Puang Allah Ta'ala tidak membedakan antara orang kaya dengan orang miskin. De nagaga pallaisengngi tau matanrewe darana sibawa tau mariawae darana. Ketika kita salat, roko'ki pada roko', sujudki pada sujud, tudakki pada tudang. Siddimi bawang komando. Niga komando? Komandona mancaji imangnge ri lalenna sempajangnge. Makkoniro kehidupangnge matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Maka ketika kita hadir hari ini, sininna anu ripakewe akan menjadi saksi di hadapan Allah. Mukena kita akan menjadi saksi, jilbab kita akan menjadi saksi, songkok kita akan menjadi saksi di hadapan Allah, baju kita akan menjadi saksi di hadapan Allah, sarung kita, jas kita, semua akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa mulianya kita hari ini di hadapan Allah. Ipasuju'i rupatta ri yolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. De gaga riellau, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Yellauwi ko Puang Allah Ta'ala, salamaki lino, salamaki ri ahera, nennia mabelaki pole ri afinna paccallanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Idul Adha menandakan adalah hari kasih sayang. Magi naritella hari raya Idul Adha adalah hari kasih sayang? Nasaba narekko to malleppe hari raya Idul Adha, nainappa puraki rekkuero malleppe kita berkurban, maggereki olokolo karoba. Biasa idi ko kampotta sapi, biasa idi ko kampotta berupa kambing, domba, dan lain sebagainya. Iyaro narekko purani igere iyaro olokolo kurbanta, yabbageanni daginna. Iyaro daginna tabbage tellui. Sepertiga tawana orang yang berkurban, sepertiga dijadikan sebagai sedekah, sepertiga dijadikan sebagai hadiah. Sepertiga pertama sebagai appunnanna to makkarobae. Jaji yalenni tawana iyaro to makkarobae. Biasa narekko sapi, pituki ri lalenna siddie sapi, maka iwerenni bagianna iyaro to berkurbangnge sepertiga. Narekko maraja-rajai, mawasa-wasai sapie, bisa 4 kilo siddi tau. Ko biccu-biccui sapie, 3 kilo siddi tau. Kemudian sepertiga yang kedua, niga iwereng sebagai sedekah. Aga yaseng passidekka? Yasengnge passidekka iwerengngi niga tau de namampu ri lalenna kampotta. Niga tau degaga passappana kasi iyero makkunraie diberikan sebagai sedekah. Engka fakkere miskin, engka anak yatim piatu ri lalenna kampotta, itulah yang diberikan sebagai sedekah. Yang ketiga, sepertiga yang ketiga diberikan sebagai hadiah. Niga riaseng, riasengnge hadiah? Yasengnge hadiah nigi-nigi tau melo iwereng. Tau sogi de nakkaroba, kita bisa berikan. Tau engka pangkana tidak berkurban bisa diberikan. Engka anak-anak, anak muda lo bantikki gere sapitta, ripungngi sapitta, bisa diberikan. Namanya adalah hadiah. Tetapi tengngerangi, sepertiga tawana tau makkarobae, sepertiga dijadikan sebagai sedekah, dan sepertiga dijadikan sebagai hadiah. Iyanaro yabbage-bagian. Itulah yang menandakan bahwa hari raya Idul Adha adalah hari penuh dengan kasih sayang. Nasaba meloki berbagi kepada siapapun, tak mengenal kastanya, tak mengenal pangkatnya, iwereng manengngi nasaba meloki berbagi kasih sayang. Tetapi namo maga egana yakkarobang, namo maga egana sapi yakkarobang untuk berbagi kasih sayang kepada orang lain. Narekko engka anak-anak nallupaiwi tomatoanna, tidak berbagi kasih sayang kepada orang tuanya, de'ne tarima pakkasiwianna lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba salah satu orang yang tidak diterima ibadahnya, iyanaritu tau seddie anak mallupaiwi tomatoanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Namaderrini mubba ri yolona matatta makkokkoewe, engka anak-anak nallupaiwi tomatoanna. Padahal narekko melo iranna-ranna madeceng, bagaimana bakti kita kepada orang tua, de'na sibanding bagaimana perjuangan orang tua kita kepada kita. Indo'ta natampukki 9 uleng 10 essona. Kemudian kita dilahirkan. Ressa ri yase'na ressae, siwali ajena monro ri calori'na kuburue, siwali monro ri lalenna asalamakengnge, kemudian kita dilahirkan. Napasusuki tomatoatta terkadang sampai 2 tahun. Nainappa nasapparekki dalle tomatoatta, ambo'ta, tak mengenal hujan panas. Yang penting engka wedding yakkatuangi idi lapong anana. Tapi ternyata mega ladde anak-anak tidak berbakti kepada orang tuanya. Padahal iyero tomatoae Puang mallinota idi anae. Iyero tomatoae de'na gaga wedding rionroi mappedeceng, sangadinna tomatoatta narekko de' to mappadeceng. Maka ketika ada anak mencium tangan kiai, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada kiai. Narekko engka anak-anak mencium tangan gurunya, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada orang tuanya, kepada gurunya. Narekko engka anak-anak minta baraka, minta berkah dan doa kepada para wali, tetapi de'na ellau barakka ri to duae pajajianna, maka tertolak berkahnya dan doanya yang diberikan dari wali. Makanya sitinajaki engka mappedeceng lao ri to pajajiatta. Nasaba demi Allah, demi Allah, demi Allah, mega anak-anak makkokkoe massesse kale, melo pale-pale madecengngi tomatoanna, mau berbakti kepada orang tuanya, melo ipadecengi tomatoanna, tetapi aga kajajiang, nasaba berhasilni meloni malliangngi oto, nasaba berhasilni meloni penrei tomatoanna umrah, nasaba berhasilni meloni pabbola makessingngi tomatoanna. Akan tetapi kenyataan berpihak di pihak yang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tomatoanna leleni ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Agapi melo yappedecengeng, agapi melo ri kita baktikan kepada orang tua kita, narekko tempona tuo de' nengka napakalebbi, tempona tuo de' nengka to mappedeceng, nasaba maderri engka anak-anak lalo ri tomatoanna de' nappedeceng. Terkadang engka anak-anak mappulo-pulo bawammi ri yolona tomatoanna temmellau tabe. Terkadang engka anak-anak narekko newai ada tomatoanna, maloppopi suarana naiya tomatoanna. Terkadang napappada-padami tau laingnge narekko newai ada. Terkadang napappada-padami olokolo'e narekko newai ada tomatoanna. Terkadang napappadami tau laingnge narekko newai ada tomatoanna. Nauzubillah, nauzubillah, nauzubillah. Karena sesungguhnya apa bakti kita kepada orang tua hari ini? Iyatoro baja singadie, baktinna wija-wijatta lokko idi, maka sangatlah merugi, sangatlah rugi, sangatlah rugi. Narekko engka anana de' nappedeceng lo ri tu duae pajajianna, nasaba namo terri daraki narekko leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tomatoatta, melo mewai siruntu, melo pelu'i dan lain sebagainya. De' nagaga riappunnai idi lapong ana, maka sujud dan bakti kita kepada orang tua de' nawedding mabela namuni siddi dati, nasaba ridallahi fi ridal walidain, wa suhtillah fi suhtil walidain. Naiya riona Puang Allah Ta'ala monroi ri riona to duae pajajiatta. Naiya gellinna Puang Allah Ta'ala monroi ri gellinna to duae pajajiatta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hikmah terbesar natarongekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna Idul Adha, kita menyembelih hewan kurban. Iyaro narekko to makkaroba, makkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, kita berkurban sesungguhnya iyaro kaminang penting melo iyalai sipa-sipa olokolo engkae monro ri lalenna watakkaleta. Maka ketika kita berkurban, tempona melo na igere iyaro olokolo'ta, pada laoni mitai idi to makkarobai olokolo'ta rigere. Nainappa narekko meloni paggere-gere olokolo'ta, ipakanjakini niata, makkeda kita berkurban lillahi ta'ala. Tempona melo na igere iyaro olokolo'e, yattokattoni ri lalenna atitta makkeda, uniakeng malewi sininna sipa olokolo engkae monro ri lalenna lanro aleku. Nasaba idi iyaro rupa tau engka riaseng hawa nafsu. Iyaro hawa nafsue pole ri lalenna olokoloe. Na engka dua tellu olokolo narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge. Tungka-tungka olokolo engkae narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, semuanya memiliki sifat engkae wedding makkacue ri lalenna sipa-sipa'na iyaro rupa tauwe. Na iyenaro melo yalai narekko engkaki maggere olokolo akkaroba. Aga kongnge olokolo narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge? Yang pertama, engka olokolo yasengnge al-ankabut. Aga iyaro al-ankabut? Garangkangnge. Engka tu tau kusipa iyaro sipa'na garangkangnge. Aga iyaro sipa'na garangkangnge? Iyaro sipa'na garangkangnge, narekko mibbui sarang iyaro indo'na, maka monroni ri lalenna rekko ero sarangnge. Jarang engka sarang laba-laba, kita melihat dua koro monro ri lalenna rekko ero siddie sarang. Uppanna pi nagenna dua, iye pa nagenna dua narekko meloi kawing. Maka datanglah pajantang itu. Engkani iyaro pajantangnge lokkoro batinae. Nainappa purani kawing. Tempona purana kawing, yang pertama sipa'na maja iyaro batinae. Naunoi iyaro nangnge pajantanna. Dia membunuhnya. Tempona nangnge purani nuno, nainappa iyewe nangnge batinae mibbu sarang-sarang kecil di sekitarnya. Terkadang lima, terkadang 100, terkadang 100 anak ri lalenna seddie sarang. Gangkanna iye nangnge sarang-sarang kecil nonroe jaji iye nangnge anakna, iye nangnge anakna beccue de napaja mallotteng, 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 gangkanna makkamate-mateng, gangkanna siddi mani bawang monro koro ri lalenna sarang biccu ero nangnge engkae pura ibbu. Nainappa agi-agi nala iyero sarannaro, kupu-kupu dan lain sebagainya, itulah yang dimakan. Aga pangajana? Makkeda engka tu tau pusipai sipa'na laba-labae. Magi iyero nangnge sipa'na laba-labae? Terkadang untuk mempertahankan hidup, menghancurkan orang lain. De' nakkada sappisenna, de' nakkada silessurenna. Narekko weddingngi to makkara-kara, to makkara-kara demi harta warisan. De' nakkada bali bolana, ko weddingngi to sisala, yang penting lettei panto'na tanae. De' nakkada sappisanna, yang penting weddingngi maega waramparanna nala. Makkono ri sipa'na riasengnge al-ankabut, sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Maka pappaseng lao ri pada idi maneng. Makkeda aja lalo gaga pusipa yero sipa'na olokoloe. Kita ini bersaudara, kita ini satu darah. Pada-pada manekki umma selleng, aja gaga sisala-sala karena persoalan duniawi. Aja gaga sisala-sala karena persoalan lino bawang simata. Tetapi tengngerangi, pada sissekki tu garangkangnge, magi yero garangkangnge, engka paccappureng atuotuongenna. Menurut penelitian, yero garangkangnge narekko genne'i 6 uleng umuru'na, mawasa, mawatang, dan lain sebagainya, yero garangkangnge kehidupannya akan berakhir. Tengngerangi, pengaja lao ri pada idi maneng. Sehebat apapun kita, sekuat apapun kita, yero umurutta engka paccappurenna. Narekko napoleki riasengnge amateang, leibawaki ri lalenna calori'na kuburue. Narekko leiyuleni lao ri lalenna kuburue, de gaga pattulung, sangadinna pattulunna Puang Allah Ta'ala. Na agami wedding tulung tokki, sangadinna sempajatta tempota tuwo ri lebo'na iye tana. Yang kedua, engka to olokolo narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, iyanaritu bere-berewe. Magi iyero bere-berewe? Iyero bere-berewe sehingga diabadikan di dalam Al-Quran, gangkanna melo yappagguruang maneng lao ri sininna rupa tauwe. Makkeda iyero bere-berewe sehingga diabadikan di dalam Al-Quran, iyero sipa'na iyanaritu de napaja sappa anre. Ketika iyero bere-berewe tabiatnya keluar dari sarangnya mencari makanan, temmakkada anu mafaccing, temmakkada anu macarepa, nule maneng tama ri lalenna saranna. Menurut penelitian, iyero umuru'na bere-berewe de gaga liwengngi sitaungnge. Na menurut penelitian, bennengngi iyero bere-berewe melo i manrei iyero anre purae napaddeppungeng, namoli mattaung, de to nulle cappue narekko melomi bawang manre. Aga pengajana sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir? Makkeda engka tu naseng Puang Allah Ta'ala atau pusipa sipa'na iyero bere-berewe. Aga yaseng? De napaja simata waramparang mi bawang simata napikkiriki. Mellanna matanna waramparang, mappikkiri'na waramparang, mannawa-nawana waramparang. Iyero bawang simata napikkiriki, pekkoi carana namega duina, pekkoi carana namega waramparanna. De nengka napikkirikiwi makkada mafaccing moga, de nengka napikkiriki makkada de toga namacarepa, napattama maneng ri lalenna ranakeninna. Pada lebba iyero bere-berewe, narekko anu mafaccing naruntu natiwi saranna, narekko bangke naruntu natiwi saranna, engka tu tau mappakkoro naseng Puang Allah Ta'ala sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Hallala, haram, subahat, mafaccing, de namafaccing napattama maneng ri lalenna waramparanna. Narekko wedding iballe tauwe, iballe tauwe nariala waramparanna. Narekko wedding itipu tauwe, itipu tauwe nariala waramparanna. Narekko weddingngi pabbele-bele tauwe, pabbele-belengngi sarekkoammeng idi mega waramparatta. Inilah sifat-sifat binatang yang dimiliki oleh semut. Yang ketiga, engka to binatang narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, iyanaritu kao-kaoe. Iyero kao-kaoe sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Iyanaro olokolo kaminang lemmu nyawa. Sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Aga lemmu nyawana iyero olokoloe, sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Iyero Puang Allah Ta'ala naabadikangngi, nasaba iyero olokolo kao-kaoe, narekko jajiwi anakna, narekko jajiwi anakna, tappa nasalai iyero anakna. Ketika masih merah-merah, nasalai iyero anakna. Nasuro toi medde iyero nangnge pajantanna. Nasuro toi medde. Nainappa nasalai anakna. Engka tu tau pusipa sipa mappakkero. Nasalai keluargana, nasalai wija-wijanna. Padahal wija-wijae amanah pole nawerekki Puang Allah Ta'ala yang akan kita pertanggungjawabkan di hari kemudian. Wija-wijatta, keluargata akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Narekko engka tau mappunnai anak, mappunnai lakkai, mappunnai bene, tetapi de nafattujui ri lalenna decengnge, maka sesungguhnya inilah yang dicontohkan Allah di dalam sipa'na buruk kau-kau e, iyanaritu de napertanggungjawabkangngi keluargana. Tengngerangngi wijatta, Pak. Iyaro wijatta permata yang diberikan Allah. Iyaro wijatta adalah amanah nawerekki Puang Allah Ta'ala. Idi nonroi meloki ga pancaji liwe suruga, yarega engkaki pancajiwi lumpur jahannam. Idi lakkaiye memiliki ki kewajiban untuk jagaiwi beneta. Karena itu semua akan dipertanggungjawabkan di hari kemudian. Narekko engka kepala keluarga membiarkan anaknya terbenam di lumpur jahannam, membiarkan istrinya terbenam di lumpur jahannam, weddingngi nassabari ressa ri ase'na ressa'e ri pengadilanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, hari ini kita melaksanakan pemotongan hewan kurban. Aga riaseng kurban? Makkutana Zaid bin Arqam lao ri Nabitta, "Ya Rasul, ma hiyal adhi?" Aga riaseng kurban e surona Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sunnatu abikum Ibrahim." Iyaro riasengnge berkurban iyanaritu sunnana pangulutta Nabi Ibrahim. "Fama lana fiha ya Rasulullah?" Narekko idi umma'mu makkaroba e surona Puang Allah Ta'ala, "Fama lana fiha?" Apa yang kita dapatkan, wahai Rasulullah, ketika kita berkurban? Aga nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Yero narekko to makkaroba idi ummaku, tungke-tungke silampae pole ri bulu-bulunna iyero olokolo yakkarobangnge, nawalai Puang Allah Ta'ala nasaba siddi deceng. Na siddie deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala nasaba 10 amala." Maka iyanaro papparengngeranna Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyaro Puang Allah Ta'ala mega laddenni deceng nawerekki idi iyaro rupa tauwe. Agami nellau Puang Allah Ta'ala ko idi? "Fasalli li rabbika." Iyemiro nellau Puang Allah Ta'ala, massempajakki. Karena sempajangnge tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Semua nabi-nabi yang telah diutus Allah semuanya melaksanakan salat. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Musa, sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napapole maneng riasengnge sempajang. Tania bawang idi na rupa tauwe massempajang. Semua malaikat melaksanakan salat. Salat malaikat di langit pertama, iyanaritu tettong matteru. Kemudian langit yang kedua, iyaro sempajanna malaika di langit yang kedua, roko matteru. Di langit yang ketiga, sempajanna malaikae ittidal matteru. Di langit yang keempat, sempajanna malaikae suju matteru. Di langit yang kelima, sempajanna malaikae pura si tudang, suju si, pura si suju tudasi. Di langit yang keenam, sempajanna malaikae mattahayya matteru. Dan di langit yang ketujuh, sempajanna malaikae pura si mabbere selleng lo kanang, mabbere selleng si lo kiri. Semua melaksanakan salat. Tanra asukkurukenna lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Kemudian tiba-tiba engka tau makkeda, "Matanre sukkuruka iya lao ko Puang Allah Ta'ala." Nekia de' nengka nassempajang lima wettu. Sesungguhnya tania tau sukkuru yetu. Magami pale tau kapau-pau. Magai nakapau-pau? Nasaba de' napatettongngi riasengnge sempajang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang kedua, narekko engka tau masengngi alena malebbi, nasaba monrona tuo ri lebonna iye tanae, tetapi de' nassempajang. Tengngerangi, sininna nabi-nabie malebbi maneng, sininna malaikae malebbi maneng, iyero onnangnge engkai rirampe massempajang maneng. Nainappa nasengngi alena malebbi, nekia de' nassempajang, tania to malebbi ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alena mi masengngi alena to malebbi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang kedua, parellonna Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Maggere olokolo akkarobaki. Jaji nasunnakekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berkurban rimunri purana ripapole riasengnge sempajang alleppereng Idul Adha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kesimpulatta ri lalenna iye wettu nafuria Puang Allah Ta'ala. Hari ini kita berkumpul untuk merayakan Hari Raya Idul Adha. Degaga riellokko Puang Allah Ta'ala sangadinna mammuare tamaki ri lalenna wawang matanre sukkuru'e lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, marellauki ko Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi di dalam hari yang penuh dengan kemenangan ini, kita semuanya adalah orang-orang yang menang. Aga riaseng tau mennang? Tau mennakki nasaba makkatenni masse ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Maka sebaliknya, narekko engka tau de nakkatenni ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, berarti dia berada dalam keadaan yang kalah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbal minni minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات، آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.